Met Caerdydd di colli 2 gêm ddwytha heb sgorio gol cyn croesawu'r pencampwyr yma I gampws Cyncoed heddiw yma. Ellie Lake yn llithro'r bas at Megan Saunders ar ergyd a Charlotte Smith yn gwthio honna o'r neilltu. Chloe Chivers y bêl I fewn i'r cwrt at Stacey John Davies yn rheoli wych, mond y golwr i'w chiro. Ond John Davies yn cael I gyrru am yn ôl a'r bêl tuag at y postyn pella. Ond falle mae ergyd oedd honna gan Stacey John Davies, o'n I ddim yn synnu a doedd I ddim yn bell chwaith. Sophie Hancocks I fewn i'r cwrt, y bêl yn syrthio at Steph Turner yn ergydio ac oedd I ar y llinell yn arwrol gan Ellie Lake. Gwaith amddiffynol gwych gan Lake. Saunders yn manteisio ar y cyffyrddiad llac. Megan Saunders lawr yr asgell chwith na. Ac yn annog Stacey John Davies I ymosod y gwagle. John Davies yn sydyn hefyd I mewn i'r cwrt a hi ac I mewn i'r gol. 34 o funudau wedi chwarae a John Davies yn sgorio am y 4edd gêm yn ôl. Bêl yn cael ei dwyn gan Tigera Webb a'r cynnig o bellter yn taro'r trawst am gynnig oddi. John Davies ychydig yn ysgeilus yn fan hyn a bron I Webb sgorio gol wych i'r tîm cartre. Ellie Lake yn dwyn y bêl yn ôl yn hyfryd ar bas gan Chivers at Stacey John Davies. John Davies, un peth ar ei meddwl hi a'r bêl i'r gornel ucha unwaith yn rhagor. Am yr ail gêm yn ôl, mae Stacey John Davies di sgorio ddwywaith. Chloe Chivers a John Davies ar yr un donfedd ac mae'n gol hyfryd. Jenkins at Chivers. Chivers unwaith eto yn chwilio am yr hediad gan John Davies. O, camgymeriad yn y cefn ac mae'n hat-trick I Stacey John Davies. A'r gol yna'n dod â hi'n hafal a phrif sgoriwr y gyngrair Phoebe Poole. 13 o goliau'r un iddyn nhw. Megan Saunders, o'n llithro'r bas na'n fendigedig at Chloe Chivers. Chivers I fewn i'r cwrt rwan, os na 4edd, oes yn wir. Chivers yn plannu honna, heibio I Smith, dim gobaith y tro yma. Pas wych gan Saunders a'r nerth yn yr ergyd. Do'n am stopio honna, mae'n 4 I ddim I Abertawe. Yeah, it's a good day for us to get the 3 points today, but it's always nice to get on the score sheet, but ultimately we come away with what we wanted today, and that's the 3 points. Some good through balls, some good assists from the girls as well. I'm just happy that they go in the back of the net, to be honest. Oedd y perfformiad mor wych o tymor I fod yn onest. Oedd y players wedi chwarae yn dda, oedd y DC yn ôl, ond heb ennill. Ond heddi oedd y perfformiad mor wych o tymor. So yeah, hapus iawn. If we look at that game, is it a 4-0 game? Probably not. In terms of how we played, obviously it's disappointing, and at the end of the day we are 4-0 down at the end. But we could have taken our chances. They took theirs, and I think that's the difference in terms of how we played today. But like I said, we had a tough week last week, and it was a big shock, obviously losing at TNS, and we've really sort of rallied together this week, and so I'm glad in terms of performance, but we now need to start getting results. Nice I cael Stacey yn chwarae'n dda, ond pob un mewn y tîm yn helpu hi creu chances I hi hefyd, so yeah, da iawn Stacey a da iawn y tîm.